Республикӑра ҫитес ҫулсенче халӑха кивӗ тата авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн 5 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа 13 пине яхӑн ҫын усӑ курӗ. Вӑл мӗнле пурнӑҫланасси вырӑнти влаҫран нумай килет, палӑртрӗҫ правительствӑра иртнӗ видеоканашлура. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Олег Марков республикӑри хула, район муниципалитечӗсенчи пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Министра предприятисемпе организацисен электроэнергишӗн пухӑннӑ парӑмсем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланнӑранпа республикӑра ӑшӑпа тивӗҫтерекен мӗнпур объекта лару-тӑру йӗркеллӗ. Пӑтӑрмахсемсӗр, паллах, пулмасть. 24 авариллӗ лару-тӑру сиксе тухнӑ. Олег Марков ӑнсӑртран сиксе тухакан инкексене пӗтерме техника никӗсӗ ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту – хутса ӑшӑтмалли энергоресурссемпе усӑ курасси. Ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх организацийӗсем 2014 ҫулӑн нарӑс уйӑх тӗлне топливо тата энергоресурссемшӗн 2 миллион та 300 пине яхӑн тенкӗ парӑмра пулнине палӑртнӑ. Каҫал енсем, Муркашсем кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра тӳленӗ. Чи пысӑк парӑм вара Вӑрмар, Ҫӗмӗрле, Куславкка районӗсен тата Ҫӗмӗрлепе Улатӑр хулисен пухӑнса кайнӑ. Михаил Игнатьев районсен ертӳҫисемпе канашланӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек татса паман ыйтусем пулмалла мар, ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан компанисен ӗҫӗ-хӗлне тӗплӗн тӗрӗслемелле терӗ. Ҫавӑн пекех видеоканашлура граждансене кивӗ тата авариллӗ ҫуртсенчен куҫарас тата нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсаса ҫӗнетес ыйтупа та калаҫрӗҫ. Олег Марков министр каланӑ тӑрӑх, 2012, 2013 ҫулсем валли йышӑнса хӑварнӑ программӑпа ӗҫлесе ҫынсен шӑписене туллин татса панӑ. 2013 ҫулта 228 ҫемьене паянхи условисенче пурӑнмалли хваттерсемпе тивӗҫтернӗ. 2013, 2014 ҫулсем валли хыснаран 1 миллион та 400 пине яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Тепӗр 1460 ҫемье хӑтлӑ хваттерсенче пурӑнма пуҫлӗ. Республикӑра нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсаса ҫӗнетес ӗҫре те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Палӑртнӑ программӑпа 4692 нумай хваттерлӗ ҫурта шута илнӗ. Михаил Игнатьев ҫуртсенче пурӑнакансен юсав ӗҫӗсене мӗн чухлӗ укҫа пуҫтарӑннине пӗлсе тӑмалла тата пуҫтарӑннӑ пурлӑхпа тӗллевлӗн усӑ курмалла терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.